ajunaartoqartillugu piviusuusaartitsilluni sapaatip akunnerata naanerani sungiusarnersuaqarpoq. Umiarsuit marluk inunnik 200-nik issimasullit aporput. De er ved at prøve at redde folk ud af skibet. Der er folk, der sidder fast derinde. Inuit umiarsuarmiittut annanniarneqarput. Ikuallaneratami kingorna inuit mattussaaqqapput. Annassappatalu annaassiniartut aserorteqqaarlutik annaassiniartariaqarput. Spærret inde og få dem ud. Sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Kattorninnguaq apersussavakkit. Ja. Nunatsinni haship inerteqqutaajunnaarnissaa sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumi sammivarput. USA-llu ilaanni Coloradomi ikiaroornartumik inerteqquteqarunnaarnerup kingunerisaa pillugit paasissutissanik ilaatigut tunngavissikkuminaatsumik peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen saqqummiussivoq. Qanorlu oqarsimanera takulaariartigu. Assersuutigiinnarlugu Colorado. Tassani takuneqarsinnaavoq ikiaroornartoq inerteqqutaajunnaarsinneqarmat. Meeqqat toqquteqartartut amerlipput ikiaroornartut pissutaalluni. Kisianni aamma biilinik ajutoortartut amerlipput. Taavalu aamma pinerlunniartarneri qaffarujussuarput. Taamaammat inuiaqatigiinni taamatut pinissarput akissaqartinngilarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen. Uani eqqaavat biilinik ajutoortartut amerleriarsimasut tamannalu eqqorpoq. Kisianni meeqqat toqusartut amerleriarnerarpatik aamma tamannalu ilumuunngilaq. Sooruna taamatut eqqunngitsumik saqqummiussisutit? Tassa siullermik tamatta inuinnaavugut, aamma uanga uani inuinnaassutsini ima kukkusumik oqarsimanera soorunami ajuusaarutigivara. Kisianni tassa uani oqaatiginiaraluarpara ima eqqaamasakka naapertorlugit kisianni toqusartuunatik amerleriarsimapput ukua meeqqat napparsimavimmukartinneqartartut ikiaroornartut pissutigalugu. Kisianni aamma soorluuna Denverimi Colorado illoqarfiata anginersaani taanna. Ukua meeqqat suli sammivagut. Taava imaappa ukua nalunaarusiaq immaqa atuarluarsimanngiliuk? Nalunaarusiaq taanna tuluttut allaqqavoq, kalaallisut suli allanneqarnikuunngilaq, kisianni atuarnikuuara, aamma annertupput, tassanilu aamma maluginiagassat arlaqarput, ikiaroornartut ammaanneqarnerata kingornatigut assigiinngitsorpassuarnik oqariartuuteqarpoq aamma uagut sillimaffigisariaqakkatsinni. Taamaammat naalakkersuisuni aalajangiussimavarput ikiaroornartup ammaanneqannginnissaa. Ja, taava una. Ja, taava massakkut pinerlunneri amerleriarneqarsimavatit taavalu uani pinerlunnerit 2012-iminngaanniit 14-imut amerleriarsimapput taavalu uani takussavarput erninnarannguaq. Uani eqqaavat pinerlunneri amerleriarujussuarsimasut 2012-iminngaanniit 14-imut. Uanilu takusinnaavarput nikingaatsiarsimanngitsut taannalu illit innersuussutiginikuuvutit. Taanna qanoq paasisariaqarpa? Tassa siullermik soorunalimi ikiaroornartut ammaanneqarmat taava pinerlunnerit isigineqarunnaarput Coloradomi. Kisianni taassuma saniatigut allat soorlu persuttaanerit annertusisimasut takuneqarsinnaavoq. Uani aamma persuttaanerit, aajukaammat persuttaanerit uani ersipput aamma nikingaarsimanngilaq. Kisianni taamaakkaluartoq takuneqarsinnaavoq tassani rapportimi annertuumik aamma allanik qulequttanik pitsaanngitsumik kinguneqartoq. Taamaammat uagut imaaliinnarluta naalakkersuisunut akuerisinnaanngilarput aamma akuerinngisaannassavarput ikiaroornartut ammaanneqarnissaa. Inuiaqatigiinni ajornartorsiutigut taama annertutigitillugu una isumaqarpugut uterfigeqqeriartigu. Periarfissaanngitsoq taamatut iliornissaq. Una illoqarfimmi ataasiinnarmi pivoq Denverimi. Qanoq ililluni Amerika tamaavia isiginiarneqarsinnaavat tassani illit oqaatigisanni? Tassa taanna uanga aallaavigivara Denveri, tassa Colorado illoqarfiata anginersaani, una kriminaliteti qanoruna, pinerlunniartarneq taanna ataatsimut isigalugu annertusisimavoq. Tassanilu ersarissarluarsimannginnakku ajuusaarutigivaat. Kisianni tassa taanna tunngavigaluaraniluunniit naalakkersuisunut isumaqarpugut inuiaqatigiinni ajornartorsiutit taama annertoreertigisut, meerartagut inuusuttortagut iluatigigutsigit taava taanna aqqutissaanngitsoq ammaassinissaq. Ja. Una illoqarfik taavalu illoqarfissuaq una Amerika tamaat isigalugu assigiinngissuteqarujussuarput. Taanna. Tassa soorunami sanilliunneqarsinnaanngilaq nunarput Amerikamut. Uagut ajornartorsiutigut nunatsinni aamma allaapput. Taamaammat aamma nalunaarusiaq assigiinngitsorpassuupput, assigiinngitsut ilai illersuisut ikiaroornartumut ilai illersuinngitsut. Kisianni immitsinnut aallaavigissagutta qiviarluta Takusinnaavarput ullutsinni meeqqat inuusuttuaqqat aammalu ilaqutariit ajornartorsiortut amerlavallaartut. Taamaammat akissaqartinngilarput. Ja. Suli ajornartorsiutit annertunerulernissaat. Peqqissutsimut naalakkersuisoq. Illit naalakkersuisutut akisussaaffii annertoorujussuuvoq taavalu eqqortumik paasissutissinnaaneq pingaaruteqartorujussuulluni. Qanoq ilillutit inuiaqatigiinnut eqqunngitsumik saqqummiussisinnaavit? Tassa oqarpunga tamatta inuinnaavugut aammalu ilaatigut aamma eqqaamasinnaanerput killeqarsinnaasarpoq. Taamaammat ukua annikitsunnguit marluk oqaatiginerlussimanerit imaluunniit kukkusumik oqaatigisimanerit ajuusaarutigivarai kisianni ernertumik naqqiuvunga. Taamaakkaluartoq oqaatigeqqissuara naalakkersuisunut pilersaarusianngilarput ikiaroornartut ammaanneqarnissaat takusinnaagatsigu aamma tassani rapportimi pitsaanerpaamik oqariartuuteqanngilaq taannaannaanngitsoq kisianni aamma allat isigalugit isumaqarpugut aqqutissaq taannaanngitsoq. Ataatsimut isigalugu una kukkussutit ilinniarfigaajuk? Soorunami ilinniarfigivara. Aamma isumaqarpunga politikeriuneq tamarmik ilinniarfiuvoq, aamma politikeriunngikkaluarmat aamma illit tusagassiortutut kukkusinnaavutit. Kisianni ilaannikkut aamma eqqaamanerlunnerit ajoraluartumik pisarput. Kisianni Doris tassa Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. Ja. Nalunaarusiamilu suut allat inerniliunneqarsimanersut takusaqarfigilaariartigu. Ikiaroornartup Coloradomi ammaanneqarneraniit inuiaqatigiinnut sunniutai arlaqarput. Taakku ilagaat politiit tigusarinnittarnerinut tunngasut. Tigusarinninnerimmi marihuanalerinermik aallaaveqartut affaata missaanik ikileriarput. Tassa 2012-imi 12.894-iusinnarlutik ukiut marluk qaangiuttut 46 procentimik ikileriarlutik 7.400-nnanngortut. Tigusarinninnerit ikileriaraluartut meeqqat inuusuttuaqqallu marihuanalerisimanermik kingorna tigusarinneqartartut amerlerialaarput. Ukiut marluk taakkua ingerlaneranni 5 procentimik amerleriaramik. Coloradomili ammaassinerup kingorna napparsimaveqarfinni ulapittoqarnerulerpoq. Marihuanatorsimanerup kingunerigunagaanik napparsimavimmut unitsinneqartartut amerleriarujussuaramik. Innuttaasut 100.000-iugaangata 803 ikiaroornermik kingorna 2009-mi unitsinneqarsimasut ukiut arfinillit qaangiunnerani 2413-inngorsimagamik. Ikiaroornartup ammaanneqarnera aamma atuarfeqarfiit misissuineranni arlalinnik paasisaqarfiuvoq. High schoolini maani nunatsinni ilinniarnertuunngorniarfinnut GU-nut assersuunneqarsinnaasuni marihuanatortartut ikilerialaarsimasut nalunaarsorneqarsimammat. High schoolertut ullut 30 iluanni ikiaroorsimasut misissuinerni naammattoorneqartut 2011-mi 22 procentiusimapput. Ukiullu marluk qaangiunneranni ikilerialaarlutik 19,7 procentiusut. Ullaap tungaa pissangasunnguaqarpoq. Avaleraasartoorniarnissamummi pisassiissuteqarnissamut makitsisoqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiit 12-uusut makitsinissamut peqataapput. 11. Arfinillillu makinneqarput. Taamaalillutik ingerlatseqatigiiffiit arfinillit ukioq mannamut avaleraasartoorniarnissaminnut akuersissuteqalerput. Ingerlatseqatigiiffiit tamarmik immikkut 5000 tonsinik Tunumi avaleraasartoorniarnissaminnut pisassinneqarput. Kalaallit Nunaanni Brugsenimi arfininngormat Sisimiuni ataatsimeersuartoqarpoq. Ataatsimeersuarnermi siulersuisuni ilaasortat 39 pisiniarfinneersut ataatsimeersuaqataaneranni nutaamik siulittaasussamik qinersisoqarmat Nanortalimmiu Ib Lennert Olsen qinigaavoq. Sisimiormiu Svend Aage Olsen aamma Narsarmiu Benjamin Kielsen tullersortinngorput ulluinnarni aqutsisussatut inissillutik. 625. Ajunaartoqartillugu piviusuusaartitsilluni akunnerup naanerani sungiusarnersuaqarpoq. Umiarsuit marluk inunnik 200-nik issimasoqartut aporput. Taamaalilluni annaassiniarnersaarsuaq aallartinneqarluni. Sapaat ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunngortoq piviusuusaartitsilluni sungiusarfiusoq alakkarterlugu angallammik aallaanakaseqaagut. Det er anden dag på denne her katastrofeøvelse, hvor vi tester Grønlands beredskab. Nuup Kangerluani ajunaarnersuaqartuusaarneranik sungiusarnerup ullup aappassaa maanna ingerlanneqarpoq. Tassani Kalaallit Nunaanni pisortaqarfiit akimorlugit suleqatigiinnerat misilittarneqarluni. Umiarsuaq assartuut ilaasortaallu aporput. Taamaammat sakkutuut uani takusinnaasatsitut ulapputtunnguupput. De er ved at prøve at redde folk ud af skibet. Der er folk, der sidder fast derinde. Inuit umiarsuarmiittut annanniarneqarput. Ikuallanneratami kingorna inuit mattussaaqqapput. Annassappatalu annaassiniartut aserorteqqaarlutik annaassiniartariaqarput. Spærret inde og få dem ud. Inuit 200 annanneqartussaapput. Naak ilai annanneqareeraluartut allat suli utaqqipput. Det her, det er figuranter, der er drevet i land. Uku inuit sungiusaqataasut umiarsuarmi ilaasuusarput. Taakkua annanniutaat qeqertamut tippussaasimavoq. Taamaasilluni annaassiniartartunit annanneqarnissaminnut utaqqipput. Nalunaaquttallu akunneri 24 tungaanut annanneqarnissaminut utaqqisinnaapput. Op til 24 timer, før de bliver fundet. Hvor længe har I været herude? Uku ullaasaq sisamanulli maani utaqqilerput. Maannami nalunaaqutaq aqqaninngorpoq. Taamaammat kissisimaarniarlutik ikumaartitsipput. God fornøjelse. Jo, tak. God tur. Tak, i lige måde. En time. Og det er jo ikke så galt. Ukuli suli qiimapput, akunnermimmi ataasiinnarmi maaniireerput. Naluaalli qaqugu aaneqarnissartik. Grunde til, at man har fået hjemmeværn herop. Sakkutuut maanngartinneqarneranut peqqutaavoq pisuusaartitsinermi sivisunerusumik utaqqisinnaaniassammata. Tassa maaniissinnaapput akunnerni arlaqartuni. I flere døgn. Qiianngillat. Jeg er helt sikker på, at de fryser. Ilimagivippara qiiasut. Umiatsiamik aallarussisoqartarnera benzinimillu tillinniarnerit, tassa tamakkuupput aasap qaammataani Kujataani ajornartorsiutigineqarnerulersartut ilaat. Tamannalu aalisartumut aningaasarpassuarnik naleqarsinnaasarpoq. Umiatsiamik ammaanartumik aallarussisoqartarnera Kujataani ajornartorsiutaavoq. IGS Kimsenip umiatsiaa Puka 560-imik maskiinalik sapaatip akunnerata matuma siorna Qaqortumi aallarunneqarsimavoq. Tassa Nanortalimmit paasivara massakkut. Qalippalippaa ippassaanikkut Nanortalimmi. Maanngaanniit qimassimagamik. Serlersaartoqartarneralu ulluinnarsiutaalersimavoq. Tassa ukiut tamarluinnaviit qangali taanna ingerlavoq. Aallarissinik benziinik tigeraanni. Nammineq isumagalugu. Tamannalu aningaasarpaalunnik aalisartumut annaasaqaataasinnaasarpoq. Uagutsinnullu aningaasanik naleqaqaaq. Ajorpoq. Nuanninngilaq. Soorlu sumi arsaagaalluni sooriarsinnaanngitsutut misigilerluni. Nuanniiteqaaq pilersuisuulluni. Inigisaq akeqarpoq. Suna tamarmi akeqarpoq. Asuli tigiortuinnaq nuanninngitsorujussuuvoq. Ullumikkut immaqa helikopterissuunngikkunik kujamut. Umiatsianimi aallugu qulimiguulimmik nammineq akilerlugu Nanortalimmukartariaqarpoq. Helikopterimik bestiliartulerpugut massakkut. Nalaqangaatassua kujammullu aamma angerlaaneraama benzinallu. Umiatsiamik aallarussisoqartarnera pinaveersimatinniarlugu Kujataani politiit allagartalersuisariaqarsimapput. Pinaveersaartinniarlugu illoqarfimmi paasissutissanik nivinngaasuinikuuvugut Narsaq, Qaqortoq, Nanortalik taavalu Alluitsup Narsarsuaq ilanngullugu. Taakku angallaffiunerpaasarami. Taava plakatit nivinngaasorneqarnikuusut taakkunani neriuppugut iluaqutaasinnaasasut. Taakku aallarissinerit ataatsimoor. Aallarussisormi pineqaatissinneqartarpoq. Akiligassiinermik pineqaatissinneqarsinnaapput, taava aamma piniartut aalisartut pinerlunneqarfigineqartut taarsiiffigineqarnissamik qinnuteqarsinnaapput. Iliportulianngappunga. Ajornartorsiut aalisartut piniartullu qatsuppaat. Taamatut aallarissisarneq taava tigeraat benziinik assigisaanillu tigeeraasarneq ajornanngippat unitsinniarli. Tamatta ikioqatigiinniarta, takunnissimagit oqarniarta, kikkunuku kikkunuku taamaasiortut. Politiit angallataatilinnut kajumissaarutissaqarput. Soorunami kissaatigissavarput, umiatsiaaqqamik tunngatillugu benzinat assigisaallu, orsussat, Taakku toqqorterneqartassasut, parnaarli inissinneqartassasut, taavalu umiatsiaat aamma soorunami isumannaatsumik qimanneqarnissaat. Ukioq kingulleq biilimik umiatsiamillu aallarussinerit 12 Kujataani politiinut suliassanngortinneqarsimapput. Irakkimiut sakkutuuisa illoqarfik pingaarutilik ullumi saassullugu aallartippaat. Illoqarfik taanna suliniaqatigiiffiup Islamiske Statip ukiut kingulliit marluk sinnerlugit tigusaaqqavaat. Irakkimiut sakkutuuisa sakkutuunit naalagaaffimmut attuumassuseqanngitsunit tapersersorneqarput. Timmisartunik sorsuutinik Amerikamiunik aqunneqartunik aamma tapersersorneqarlutik. Inuit 50.000-it missaat suli tassani illoqarfimmiipput, taamaattumik saassussineq imaannaanngilaq. Fallujami tassaavoq Islamiske Statip naalagaaffiisa annerit kingulliit ilaat. Illoqarfik siornaak januaarimi tigusaaqqaneqarpoq. Irakillu avannaata tungaa kitaatungaanut aamma tigusaraat. Tysklandimi qarsutsisoqarmat inuit pingasut inuunerannik akeqarpoq. Qatserisartoq inuummik saaviussaasumik annaasiniartilluni ajunaarpoq, annanniagaa ajunaaqitaavoq. Biilit unittarfianni Kielerimi inuk ajunaarsimasoq aamma siumorneqarpoq. Ataasinngornerup unnuaani politiit uppernarsarpaat. Sapaammi ajornerpaat qaangiutissagunnarsisut oqartussaasut siullermik nalilersimavaat. Ullorli taanna erngup ingerlaarnera annertuumik innarliisimavoq. Taamaakkaluartorli inunnik aqqunartoqaranilu maqaasisaqartoqanngilaq. Silarluk tassaavoq ukiuni qulikkaani silarluit ajornersaat. Nalunaaquttat akunnialunnguit ingerlanerini qaammatip affaata missaanut siallerpoq tyskit silasiorfiat nalunaarpoq. Ilinniarfinni inaarutaasumik misilitsittaarnerit maanna ingerlanneqaleruttorput. Avannaanilu Ilinniarnertuunngorniarfimmi misilitsittaarnerit pisarnermiit allaanerusumik ingerlapput. Internetsimummi attaviup sukkanerulersimanera peqqutaalluni ilinniartut allattariarsornermi inaarutaasumik misilitsinnerminni suliatik elektroniskimik, tassa internettikkut attaveqarlutik tunniussinnaalersimavaat. Godmorgen alle sammen. Vi er næsten parat til at starte eksamen. Men i første omgang mobiltelefoner op på bordet. Naamik. Piareersarnikuugatta imatut pissanganarpallaanngilaq. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfiup illuutaata nutartereerluni atoqqaarfissiorneqarnerata kingorna nutarterinerit aappaattut taaneqarsinnaasoq upernaaq manna suliarineqarpoq. Tassa qarasaasiatigut nutaamik internettikkullu sukkanerusumik attaveqaatittaarsersorneqarsimallutik. Upernaaq 8 megabitsiminngaanniit 20 megabitsimut qaqinikuuvoq. Taamaakkaluartoq ukiut siuliini marlunni allattariarsornermik elektroniskiusumik misilitsittoqartarnerani periusiusimasoq ukioq manna atorneqanngilaq, tassa misilitsinnermi suliassat pappilianngorlugit tunniunneqarmata internettikkut aaneqaratik. Det er departementet, der står for opgaverne, og vi har Ilinniartitaanermut Naalakkersuisoqarfiup suliassat isumagivai. Uagut maanngaanniit pappiaranngorlugit imaluunniit internettikkut aasassanngorlugit tunniunneqassanersut aalajangiiffiginngilarput. De kommer på papir, eller om de skal hentes på et andet medie. Qarasaasiatigut internettikkullu attaveqarnerup nutarternera 1,1 millioner kroninik naleqarsimasoq atuarfiup pisortaata oqaatigaa. Nutarterineq sioqqullugu internettimut attavikkammeqarfillu kattullugu atorneqarsimagaluarpoq. Taamaattumillu sukkaattuararsuusimasoq ullumikkut atussallugu pitsaanerujussuanngorsimavoq. Det kommer til at give sig i sidste ende, men det Naggataatigut imminut akilertussaavoq. Kisianni soorunami Namminersorlutik Oqartussanut akiligassaq akkajaajusimavoq. Siunissamut aningaasaliinerput iluaqutissarpassuarnik nassataqarpoq. Misilitsinnerinnaanngitsumut ulluinnarnili ilinniartitsinermi aamma. Inaarutaasumik allattariarsornermik misilitsinneq qanoq ingerlanneqarsimanersoq misilitsittut ilaannut apeqqutigaarput. Studieprojektimi tunniussileratta aamma piumasarivaat PDF-itut toqqorlugu, toqqoriarlugu nassiunneqassasoq aamma taamaasiorpugut. Taama uani misilitsinnermi allattariarsornermi taamaasiorpugut. Una eqqarsaatigineqarami immaqa qanoq tunniunneqarnissaa atuartussanut ilinniartitsisunut oqinnerulerpoq. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut. Tassuugunnguaq Ane Marie Petersenip silassamik ilimasaarut saqqummiutissavaa. Qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisilu.